2019. Ib npuaj cuaj, kaum npuaj kaum. Ua yog 60 lauj, 60 lauj, 60 ne. Xwm npuaj ob ne. Ob npuaj tsib ne. Xya npuaj peb ne. Koj muaj puas tsawg xyoo lawm? Xyoo 2013. Koj pais kawm, koj kawm ntawv koj laib qhab niam lej npaum cas? Nyuam qhuav kawm pom ib xyoo no xwb. Xyoo no kawm, kawm pom ob yog. Koj hais koj lej rau peb twv puas laib? Kaum npuaj tsib caug, 60 puas yog? Yog li, ha, 60 npuaj 60 tawm 110. Yog puas yog no? Koj tias 60 npuaj 60, kuv tias 110 ne, puas yog lawm? Puas yog mas? Yog, yog, yog. Hais dua tuaj. 60 npuaj 70, 135. 130 ntag. Yog kawg mas. Ces 50 xwb rho 12 lawm tseem tshuav rov qab 48 ces tshuav ob tsis ntau 50 ne puas yog? Yog li cas? Puas yog no koj na? Tuaj puas tsawg? Nqaij nqaij xwb ces koj tsis laib lawm. Ha, koj hais yuam kev lawm, cov thib no koj hais yuam kev lawm. Yog tiag. Kuv yuam kev tiag. Yuam kev loj rau. Ces yuav hais cas? 70 npuaj 75. 70 npuaj 75. 145. Ua yog tiag. Ib npuaj xya. Yim npuaj cuaj. Tab yog lawm. Yim npuaj cuaj ne. Suav dua, suav dua, hais dua. Yim npuaj cuaj ho. Es cuaj npuaj cuaj ne. Yim npuaj cuaj tuaj tsawg? Muaj puas tsawg? Koj phiv ib tug yog. Phiv ib nyuag tug xwb. 100 npuaj 900. Muaj puas tsawg? 100 npuaj 900 tuaj 1000. Yog 100 npuaj 900 ces tawm 1000. Ib phav lauj, 99. 199 no. Qhov no koj mus laib ces hais tsis ntau phav yog li no. Hais 20 lub 19. Ib npuaj cuaj, kaum npuaj kaum, 20 npuaj 40. Puas yog? 20 npuaj 40 lauj. Hais luag, hais luag. 80, 60 lub, 60 lub 60 ne. Xwm npuaj ob ne. Ob npuaj tsib ne. Xya npuaj peb ne. 10 npuaj 15 ne. 25 npuaj 25. 50 npuaj 50 ne. 70 npuaj 80 ne. Xav tsis tawm li. 200 npuaj 700 ne. Ib npuaj ib, ob npuaj ob, 900. Koj kawm pom tsi? Xyoo no ces pom ob, xyoo toj pais no na. Ho xyoo tas los no ces pom ib. Es koj yuav kawm ib xyoo ntawd xwb ntag. Es lej khun koj puas laib lawm? Puas laib? Es lej ham ne? Laib lej npuab thiab lej lov xwb. Kuv hais nyaj nyaj pes rau qhov nyuaj yog nyuaj yog nyuaj zog na. Ib npuaj ob, peb npuaj plaub, peb npuaj plaub ho xya, xya npuaj yim, rau lub tsib tsuas puas tsawg? Ib lub ib, xoom, xoom npuaj xya, ces 120 npuaj 220. 340. Yog kuv hais lej koj twv los twv ceev ceev na. Ib npuaj ob. Txhob kov av lawm yog li na. Kawm ntawv soj. Keej kov av npaum koj na. Khib dwb txawj kov av npaum koj, koj sau tus ko soj sau puas laib? Laib tiag. Koj sau puas laib koj npe, koj npe hu cas? Ha? Tus Thom. Ua, Thom tsi no? Ha? Thom Tham Vaj. Sau dua zoj ces kuv pom tsis tseeb li. Muab lwv kom zoo xwb. Es koj lub npe kawm ntawv koj sau ntawd. Thom Tham Vaj no. Ua koj xwb. Ua yog. Sau ntawv tsis tau raug zoo yom. Sau lej puas laib, sau 1 txog 10 xwb sau puas laib? Laib kawg ntag. Sau cov lej tsis zoo nkauj. Koj kawm pos ob tsi? Pos ob. Tsis tau, xyoo tuaj pais no pos ob xwb as. Xyoo nyuam qhuav kawm no yog pos ib mas yog. Laij tiag, lwm rau. Koj kawm pos ib es, koj kawm laib ib xyoos los ob xyoos lawm? Ib xyoos. Poob. Muab kom pom tseeb tseeb sau dua yog li, kuv hais lej koj twv na. Saib koj puas keej, koj kawm laib ib xyoos ib na. Kuv hais cov yooj yooj yim xwb na. Cov ib pais txog cuaj xwb na es mam sib npuab xwb na. Ib npuab peb tuaj puas tsawg, tawm npaum cas? Ib npuab peb sau xwb. Nej na, nej puas keej na? Ib npuab peb, ib npuab peb. Laij tiag. Sau lauj. Ib npuab tsib tawm npaum cas? Tus xwb yej os. Tawm hauv qab lawm. Tawm rau hauv qab lawm. Tawm puas tsawg? Xus koj muab koj li npog yog. Tus no tseem khib laij. Khib laij tsuag tsuag, khib laij tsuag tsuag. Nyob tom koj rooj kev na. Nej xav tom koj thiaj tsis rooj kev mas. Sij, khiav mas. Khiav nyob tom qab no saib mas. Tawm rau. Xus koj ne. Xus koj qhov ne. Sau lawm, kuv nyias hais nyias ib qho lawm. A Xaus koj li peb npuab plaub, A Xus koj li tsib npuab rau. Nyias twv nyias sau nyias qhov saib leej twg qhov yeej. Peb npuab plaub koj li na. Tus tom no tsib npuab rau. Tawm mus cas? A Xus koj tawm 11 los? Tus 11 yog twg? Npuab koj plaub paub yog li cas? Ua, keej npaum koj cas mas tag tsis sau lawm. Sib twb ua tom koj thiab. Tawm xya. Sau lawm, kuv hais lawm. Sau me me xwb thiaj li txaus sau lawm. A Xus koj nyob puag nram qab thiaj txaus koj sau. Sau lawm. Xaus koj li yog ib npuab peb, Xus koj li yog tsib npuab yim, koj Xaus koj li yog, a si koj li yog ob npuab tsib. Saib leej twg li xub tawm. Koj peb npuab, tawm puas tsawg? Tawm rau. Tus tom no yog tsib npuab yim, tawm puas tsawg? Tsuag tsuag koj li sab. Ob npuab peb, ua li ko kav liam mas. Tawm los, tawm los. Koj li tawm plaub, raug lawm. Xus koj ne, nej qeeb qeeb ces nej poob, koj li tsib npuab yim na, tawm puas tsawg? Koj li yog ob npuab peb. Qhov no yog puas tsawg? Ob npuab peb yom? Sis laij. Ub, tsaus ntuj tsis pom li. Tsis yog. Ob npuab xya. Nyias sau nyias lawm, ces cev xib twg tawm lawm. Tawm puas tsawg lawm? Tawm laij ces npog lawm, txhob pub tus tod kaij lawm. Tseem laij laij ntiv tes, ces nag hias pos neej ib yam lawm. Koj npog koj li puas yog? Tus no tseem laij laij ntiv tes tom no. Txhob hais mas, nej hais ces hnov na. Ob npuab xya tawm puas tsawg? Tus no ob npuab xya. Sau tsuag tawm na. Tus tom no, tus tom laij ces sau. Yog laij ces sau, nej tus laij ces sau. Luag cuaj, koj ne Xu? Rau no. Koj twb lej cuaj pawv ne. Muab npog rau ploj tas. Tus no lej cuaj thiab. Tus nyiaj cuaj txawv txawv koj li. Ua Xu koj yeej puas yog? Xaum ib, Xu ib, xaum ob, si peb. Ub, tsis pom tseeb. Npaj na, kuv yuav hais lej rau mej sau na. Ib ob peb, npaj sau. Npaj puas yog? Sau na. Tsib, npuaj, rau, thaum. Thaum qab lauj, tsis txaus ces thaum qab. Tsaus ntuj tsis pom li. Xu koj li tawm cas lawm? Tawm tag los? Ob tug tod tseem suav suav ntiv tes. Xu txawm siv laib mus thaum twg lawm? Puas laib? Tsib npuaj rau tawm puas tsawg? 11 ces sau 11 rau. Siv koj tsis laib los? Xu koj twb tawm 11 koj twb lwm puas yog? Sau me me na, sau me me thiaj txaus na. Puas saum koj sau me me mas koj sau puag tom no tuaj mas, sau me me puag tom no tuaj mus tom no mas. Sau me me na. Rov qab hais dua na. Npaj na. Npaj na, npaj na. Peb, npuaj, ob. Sau me me los sau loj tag npaum. Thaum qab, thaum qab, tsis txaus no puas saum? Tsis txaus ces sau kiag hauv qab mas. Ua yus tas tseem li ko. Peb npuaj ob na. Koj li koj muab npog los? Tawm cas? Ob tug tseem suav ntiv tes tiag tiag, tsis tau li, tsis tau li. Yog laib ces muab lwv rau. Tsis thwj li. Nej ua tsis raug ces tsuv lauj. Nej sau ko kuv thaij tsis pom ces kuv hais ntawm qhov ncauj nej twv xwb na. Si koj na. Si tus sab tom no na. Ua tus tom no sab. Si tus tom no ces si, kuv hais koj twv ntawm qhov ncauj xwb na. Ob ntxiv plaub tawm li cas? Ob npuaj plaub na. Tsuag tsuag. Txhob qhia na. Txawm pliag neb thib thiaj li os. Tsis paub los? Ob lub txiv qaum ntxiv plaub lub rau ne. Muaj puas tsawg lub? Ua suav mas koj twb ua laib koj ne. Tawm rau lub. Xu koj na, xu koj thib na. Kuv hais koj na. Tsib npuaj peb. Ceev no li. Si koj na. Xaum na koj na. Peb npuaj ib. Tawm puas tsawg? Tawm plaub. Hais dua lawm. Si koj rov qab twv dua na. Ob npuaj ib. Tawm cas? Tawm twg? Tawm peb. Xu koj ne. Txog koj, txog koj na. Koj li ces kuv hais dua tus lej na. Xya npuaj plaub. 11. Sim xaum koj na. Tsib npuaj ib. Ok.